blwyddyn yn y sioe, mae Hybu Cig Cymru yn cynnig ysgoloriaeth i unigolion sy'n gweithio fewn y diwydiant cig coch fan hyn yng Nghymru. John Richards o Hybu Cig. Nawr mae hwn yn gyfle amrysiadwy i rywun i deithio ac i ehangu gorwelion. O, di ma fe. Mae'r ddoi beth. Un, mae'n cael cyfle i mynd a trefili a gweld systemau wahanol, gweld sy'n maen nhw'n gwneud yn gwahanol corau y byd. A hefyd, wrth gwrs, maen nhw'n cael cyfle wedyn i ddod fel rhan o'r ysgoloriaeth. Dyn ni wedi bod yn rhedeg ys 20 blynedd nawr a chi gyda 2 aelod bob blwyddyn yn dod mewn i hwn. So maen nhw'n cael siarad â'i gilydd a cael ei gael syniadau newydd. A mae hwnna'n bwysig tu hwnt i ni wrth i'r diwydiant symud ymlaen. Shwd ych chi wedi gweld yr ysgolheigion sydd wedi ennill hwn yn y gorffennol wedi datblygu ag elwa o'r ysgoloriaeth hon? Wel, maen nhw'n elwa, fel ni'n gweud yn ddoi ffordd, ond amser chi dim ond gofod edrych ar rhai o'r enwau sydd gyda ni wedi wneud. Maen nhw wedi dod ymlaen yn y diwydiant, maen nhw nawr yn rhoi blaengar iawn yn yr undebau. Mae'r doi llywydd wedi cael ysgoloriaeth cynnawr. Mae hwn yn bwysig iawn a wedyn ydych chi gweld maen nhw'n cymeryd rhan yn fel ysgoloriaethau eraill. Mae Nuffield yn neud un a pethau. Ond mae fe gyd yn wedi datblygu'n personol. A hefyd i ni, datblygu'r diwydiant, achos mae pobl ni'n siŵr yn mynd i fe ymlaen a fod yn bwysig iawn i ni yn y diwydiant. Mae'r doi sydd gyda ni leni fel yn siampl o'na hefyd. A dyma ni, y ddau enillydd llwyddiannus sy'n siŵr o fod yn hapus iawn gyda'r canlyniad. Peredur Owen o Frechfa, nawr wyt ti wedi ennill taith a ti'n golygu mynd allan i'r Amerig, efe? Ydw, bwriadu mynd i America i archwilio i fewn i'r diwydiant beef. Wrth trio leihau ein defnydd ni yn y wlad yma o antibiotics a trio cynyddu yr allbynau o'r cynnyrchu dyn ni'n greu wrth gynnyrchu cynnyrch mewn safon. A mae hwnna'n amserol nawr yn bwnc llosg fel mae ar hyn o bryd? Yndi, mae pawb wastad yn chwilio am fwyd o safon, ond mae pawb eisiau gwybod lle mae'r bwyd yn dod o hefyd, so mae rhywbeth mae'r cwsmer angen i wybod, a mae rhywbeth rhaid ni feddwl am. Wel, pob lwc i ti, mwynhau'r daith. Ac yn ar ail enillydd, Dafydd Evans o Fachynlleth. Nawr, wyt ti'n mynd bach ymellach na'r Amerig, lle ti'n mynd a beth ti'n mynd i astudio? Ie, gobeithio mynd i Zeland Newydd am mis Tachwedd i astudio sut i'n gwell defnydd o'n tiroedd marginal. Sut ydych ni rhoi hynna fewn i practis ar ôl dychwelyd adra, gobeithio. Beth sydd gyda chi adra? Sut ydych chi'n rhagweld hyn yn helpu? Ie, wel, gan ni ddarnau o dir reit anodd, a jyst meddwl, os yna ffyrdd arall o wneud gwell defnydd o'n nhw efo lam ac i gidio. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn. Mwynhewch y daith a dewch nôl yn ddiogel i Gymru fach. Diolch.